Ano na gwapo ko nga, baby? Morning, morning, gidya, oh. Morning, morning. Morning, gwapo. Morning, gwapo. Eh? Gwapo. Sino gwapo? Ha? Sino? Eh? Gwapo. Baby, gwapo. Eh? Nami mo do. Ako yung gutom na yun. Siya yung busog. Gadya gwapo, no? Eh, gwapo. Gwapo. Caleb. Caleb. Good morning. Good morning. Good morning, Sunshine. Good morning, Caleb. Hoy, ano na yaman? Ay, Yodi. Gwapo-gwapo. Gwapo. Ano natulog mo sa cam? Ha? Balaan mo gid akong ginabidyoan kaya? Ha? No? Smile be? Smile be? Hihi. Hihi. Gwapo siya, oh. Tikalon kagidyo yan, no? Tikalon kagidyo yan, no? Kanabi, pakyut ka da, no? Pakyut sa kamo. Mega pakyut sa kamo. Gwapo. Caleb. Caleb. Ano naman? Kapag-gwapo naman. Ay. Ni. Ah, ano? Gusto sleep mo? Ha? Eh, ano yung madam ko? Ha? Nalo straight itulog mo? Ha? Ayan din. Nami mo dyan. Tikolon. Bye-bye. Nasa camera. Ha? Ha? Baby? Ha? Storya, be? La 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 la. Si Caleb na gwapo, gwapo. Gwapito amon, baby. Ha? Smile? Hihi, pa-cute. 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 Ay, churayo. Churayo. Kapu. Kapu. Napidak ko. Stop ko na, baby. Stop na. Bye-bye. Bye-bye. Hihi.